Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další rozkecáno a klasicky vás zdraví úderná dvojka Velká Práža. Ahoj. Ahoj. No a máme pro vás jednu novinku, protože jsme udělali TikTok, takže naše emotivní výstřižky z podcastů uvidíte nově i na TikToku, takže pokud nás nebudete mít dost a nebudete si říkat, hele, podcasty nám stačí, jinak ať radši drží hubu, tak se na nás budete moct koukat i na TikToku, protože tam budeme dávat výstřižky takových těch, dalo by se říct, nejzajímavějších témat a vtípečků a tak. Takže Vilko je hlavní TikToker náš tady. Co se směješ, to tak je? Chcem, aby ma angažoval Manchester United. No, je to tak, ale my jsme minule říkali, že Manchester United angažuje samý TikTokery. A co Vilko udělal, založil TikTok fotbalné tradiče. Bylo to cílené prostě. Idem si za svojím. Yes, musíte jít za svými sny a jednou jich dosáhnete jako Samuel Vilkovský. TikToker pojebaný. Každopádně, co máme dneska za témata, klučino? Máme Conteho, ďalej Henry, ktorý sa vyjadril o Lukakuovi, nejakého Rangnika, to som dobre povedal, Mourinho, Allegri, nejaký Neymar, Dembele, Brozovic, Lacazette, Sadio Mane, Patrick Schick, začneme tým Contem, asi jo, máme Conteho, ale neviem, koho to je téma. Tvoje. Je to moje téma. Conte zváži po stredajšej ligovej prehre Tottenhamu na pôde Burnley svoju budúcnosť v anglickom klube. Len dodám, že asi pred pol hodinou alebo hodinou dával Fabrizio Romano storku, kde bolo vyjadrenie Conteho, ktorý povedal, že po Burnley, že keď to tak vyznelo, že on vlastne nechcel skončiť, že sa za to aj trošku ospravedlnil tam na tej storke, ale vyjadril svoju nespokojnosť alebo niečo také tam bolo. Čiže nie je to veľmi pravda, že zvažoval akože koniec, respektíve možno to nejako vykecal s Levým, s ktorým mal stretnutie a teraz tvrdí, že nechcel skončiť. Každopádne, čo povedal po tom zápase s Burnley? Prišiel som sem, aby som lepšil situáciu v Tottenhame, momentálne sa mi to však zrejme nedarí. Nie som zvyknutý, že sa nič nemení, povedal Conte po prehre na ihrisku týmu zo zostupovej zóny. Spurs patrí tabuľke momentálne v 8. miesto, tréner však hodnotí súčasné výkony svojho mužstva oveľa horšie. Skutočnosť je, že v predchádzajúcich 5 zápasoch sme hrali ako tým zo zóny zostupu. Nechcem pred tým zatvárať oči, musím prevziať zodpovednosť a som otvorený každému riešeniu. Dodal Couch, ktorý bol nespokojný aj s januárovou prestupovou politikou, keď vedenie klubu predalo niekoľkých hráčov, namiesto ktorých prišli do londýnskeho týmu len dvaja hráči. Takže typický Conte, proste neriadená strela, nikdy nevieš, kedy to vybuchne. Vidíme to aj týmto vlastne vyjadrením po zápase, kedy rozprával, že menia sa tu iba tréneri, ale hráči sú tu stále tí istí. Tam toto tu nejako nám tu ešte chýba v tom worde, ale takto nejako to povedal. No a kvôli vždycky sme to rozprávali, Conte je proste neriadená strela, to môže kedykoľvek vybuchnúť a on si kedykoľvek môže zbaliť veci a odísť. Proste musí byť po ňom, musí sa tam niečo meniť a proste musí to niekde smerovať, no. Za mňa Conte odvádza veľmi dobrú prácu, akurát vieme, že tých posledných 5 zápasoch, akože porazíš City a prehráš z Burnley, ako na to podľa mňa existuje iba jedno slovo, ktoré využívame a to je akože skúšenie. To je hodne skúšený, no. Jako my sme sa koukali na ten zápas Burnley. Nebo koukali sme na to spolu, nebo ne? Nebo som na to koukal sám? Spolu sme na to pozerali, nie? Jo, myslím, že jo. Jo? Nebo já na to koukal určitě, já nevím, jestli jsme na to koukali spolu. Cez Ligu majstr jsme to nepozerali náhodou? Že se to hralo jo, súbežně? Máš pravdu, jo, že jsme koukali, ale jenom vlastně poločas, že jo? No, něco také sami. Poločas a závěr. No, co k těm klučinům tam jako říct, no? Prostě a nejhorší na tom bylo, že on Tottenham jako byl lepší a vypracovával si šance, ale prostě pak přišla jedna šance Burnley, bum, dostali góla a bylo to takový, že prostě, hele, my jsme to řešili během toho zápasu už, že prostě proti City nemuseli tvořit, oni to zavřeli a hrozili z protiútoku a byli brutálně efektivní. Zatímco proti Burnley museli tvořit a oni měli být ten dominantní celek a to jim nešlo.
Je to pravda, takže, je to pravda, no. Ale jako ty vyjádření Conteho byly hodně přehnaný, no, ale on prostě Conte takovejhle je, no, pokud nevidí změnu, a podle mě Conteho naštval i ten přestupák, jakože lednovej. Na druhou stranu zase s čím do Tottenhamu šel, jako čekal, že tam bude dostávat podporu jako Guardiola v City. Možná mu to hodně naslibovali, najmu. No. Tak jako jo, no, jako, ale... Jako je blbý slibovat zrovna Contemu něco, co mu pak nesplníš. Tam ide hlavne o to, že napríklad toho Diaza vieme, že nekúpili. Takže to je jeden hráč, ešte tam o niekoho ďalšieho sa zaujímali. Takže s tým je asi nespokojný, lebo vieme, že s Diazom tam zjednávali a potom vraj prišiel Liverpool a kúpil ho. A ešte o niekoho sa zaujímal Tottenham, teraz už neviem presne o koho, ale tiež jako to nevyšlo. Ten Diaz je takový známej příklad toho, no, že proste to je fakt jako top fotbalista, ktorý Tottenham mohol reálne hodne posunúť. A Kulusevský je třeba talent, ale Diaz je jako určite dál. A to ja sa Contemu jako nedivím, no, ale tohle je proste Tottenham a Tottenham takovýhle bol vždycky. Jasné, to je pravda, není to sú jednoducho fakty. Takže, ale proste ja som vedel, jak to s tým Conte dopadne, že bude prdel, keď ešte v lete skončí. Vieš, keď ste po sezóne, keď si povie čaute. Jo, no, nebo on skončí, kámo, abych sa nedivil, kdyby skončil po letním přestupáku. Víš, že by mu dojebali přestupák a on by řekl, hej, končím, čaute. Jo, takže, no... Takže bych se tomu jako vůbec nedivil. No a bylo by to dost zlé pre to ten pojem vám rovno, protože odvádí za dobrou práci podle mě Conte. Akože oni jeden čas byli na tom reálně skoro tak dobré jako Chelsea. Jo, kdyby vyhráli ty dohrávky, tak by měli obod více jak Chelsea, no, myslím. No právě, takže to je také, že kokos. Pověj si, wow, šiule, to ten bude pred Chelsea. No a ty dohrávky zjavně nezvládli, no a... sa to ukázalo, však vidíme teraz, proste už sa prepadávajú v tej tabulke riadne. Je to tak, no. Takže... A to navíc tečka, kto to ešte vyhral v závieru? Arsenal včera. A Chelsea den nebo dva pred ním. No. Jo. Takže United tiež nezaváhali, Wolvesy vlastne vyhráli, myslím, minulý zápas. Takže to tam stráca. No teďka prohráli s Arsenalem, že jo? Ale no teďka prehrali, ale myslím, že cez víkend vyhrali. Cez víkend vyhrali. A ďalšia vec je tá, že proste... jak sa povie, mal som myšlienku, trošku som ju stratil, že ešte pred 4 kolami, že to sú možno nejaké 3 týždňa dozadu, som ešte ja v podcaste tvrdil, že proste keby si mám sadiť, tak dávam Tottenham. Jednoznačne som bol proste presvedčený, že tam proste cez to vlaky nejdu. Hovorím si, 3 zápasy k dobru, či 4 mali nejaká 8, 8 bodov, či koľko by stratu, či, alebo možno aj menej. A oni to proste tak pokašľali, ty vole. Ale bez si, že byť fanúšik City. Hej, proste, vidíš ten Tottenham, že proste sa trápi posledné, neviem, 3 kola, má tam 3 prehry v rade. Ideš aj proti City, ktoré je dominantné, ktoré ničí proste super za superom. Jo. Tottenham ťa porazí na protiútoky, pracuje si tam 5 šancí, z toho dajú 3 góly, jeden im ešte neuznajú kvôli offside-u. A povieš si, ty vole, tak preklínaš samozrejme, hej, však, lebo dominuješ celý zápas, hej, tam Gundo trafí tyčku, proste si jasne lepší. A samozrejme, ja chápem fanúšikov City, že sú frustrovaní po takom výkone Tottenhamu, že proste, keď si celý zápas lepší a dostaneš z 5 šancí 3 góly a prehráš, tak si nasratý proste na ten Tottenham a sa ti nepáči, že ako hrajú. Hoci vždycky tvrdíme, že aj defenzívna taktika je taktika, s tým proste nič neurobíme. Ale proste, vidíš ten Tottenham... Tam je to není ako nič špatného, proste oni šli s tou taktikou, ktorá... Fanúšik City bude frustrovaný z toho, proste chápeš ma, z toho priebehu zápasu, že prehráš. Jo, to sa viem do toho vcítiť. Hej, samozrejme, ono, keď sa tak povieš, tak akože, tak hrali tak a vyhrali, tak asi to urobili dobre, hej. Ale viem si predstaviť tú frustráciu, ale potom, čo ešte horšie, že nevidíš ten Tottenham, že by nejako pokračoval, ale vidíš ich ako o 3 dni, či o 4, proste z Barnley, ktoré je 18. prehrajú. Tak ja byť fanúšik City, no mňa porazí. No jasne, no. Takže aj v boji o titul Tottenham to pekne zamiešal a tiež v boji o záchranu, lebo tam dal 3 bodíky Barnley proste, no. Je to tak, no. Takže Tottenham rozdával. No, bohatým bere a chudým dává, no. Neviem, jak Robin Hood. Juraj Janošik u nás. Ne, asi.
Je to tak? O jednom Janošikovi se ještě popovídáme. Tak to bude ten druhý Janošik. Že bude, že Lukaku. Henry o něm mluví. Thierry Henry. Je normální, aby měl za celý zápas jen 7 doteků s míčem? Není. Nemělo by se to stávat. Jako trenér, když dostanete do týmu Romela, musíte mu vysvětlit, jak hrát ve vašem systému, nebo jak mu ho ušít na míru. Ani jedno se nestalo. Musí mu přizpůsobit hru. Jinak to nevidím. Proč byste jinak přiváděli takového hráče? Hned po přestupu jsem si kladl otázku, zda se do jejich týmu vůbec hodí. Aby se Rom přizpůsobil jejich hernímu stylu, bude to chtít čas. Oni rádi presují a jsou aktivní. On se rád zdržuje ve středu, takže je pro ní velmi těžké se přizpůsobit na dané situace. Kdy se můžu začat smět? Klidně, pojď. Bol to taký akože, smiech na silu, ale proste je to vtipne, že niekto bude rozprávať o nejakom systéme a prispôsobovaní a takýmto veciam. Také veci sa práve musia riešiť, keď kupuješ hráča, nie? Či nie? No to sa neřeší, kámo, podľa mňa. Ako nerieši sa, ale proste chápeš ma, akože jasné, že tak ja neviem, tak je vhodný vôbec na to tým pádom, že keď chcú presovať, chcú robiť toto, že je na to Lukaku vhodný. To se neřeší tohle prostě. Jako neříkám, že se to neřeší nikde. Jsem přesvědčený, že v City se to řeší, na druhou stranu do City chtěli taky Lukaka, takže... No jasné, lebo on ještě povedal, že takže je to pro něj velmi těžké přizpůsobit se. Takže když vycházíme, že Henry jakože se v tom vyzná, tak asi se v tom vyzná, nebo útočník, tak asi ví, o čem rozpráva. Předpokládáme aspoň. Takže keď Henry tvrdí, že to bude pro něho, alebo že je to pro něho velmi těžké přizpůsobit se, tak buď ta Chelsea to neodhadla, že proste, tak možno to bude jednoduché prispôsobiť sa, alebo proste keď veci absolútne neriešiš a povedali si, však berieme útočníka Lukaku, proste Chelsea DNA, dáva góly v tom Interi, odchovanec, hej, v úvodzovkách, kupujeme ho. Dáva góly v Interu, odchovanec, DNA. Drogba druhý. Hele, my tohle řešíme pravidelně. Jsou věci, které ve velkých klubech, kde lidi pobírají miliony za to, že dělají přesně tyhle rozhodnutí, tak je dělají přesně špatně. A já jen vravím, že já vycházím z těch slov, jakože Anliho, možno Chelsea, jakože věděla, že prostě... Možná jo. Že ano, on se dokáže přizpůsobit, že bude nám vhodný, alebo něco, a že to nevyšlo, hej? Nevím, ale když vycházím z těch slov, které povedal Anli, tak hovorí, že musí se přizpůsobit a že to pro něj bude velmi těžké se přizpůsobit. Hej, tak potom, neviem, že možno Andri si len tak splieta pod nos, alebo fakt to tam vidí, že tam jednoducho nie je a v Chelsea to nevideli, alebo nechceli vidieť, alebo niečo. Hej, takže no. Je to také veľmi, veľmi zaujímavé, veľmi vtipné. A k samotnému Lukakuovi, keď hráš proti Crystal Palace a máš 7 dotykov s loptou a z toho raz, keď vykopávaš, no keď rozohrávaš, ako sorry, ale to je brutálny prúser. Fanúšky a Chelsea, čítam diskusie celý týždeň. To je jeden veľký náklad na Lukakua. To je jeden veľký náklad. Samozrejme, ja sa trošku usmievam, lebo keď sme to rozprávali, že Lukaku môže mať problém v Premier League, že nie je... Inak presne čítam to, čo sme my rozprávali. Tým sa nechcem nejako chváliť, hej? Iba trošku. Ale presne čítam, že... Nechce pochvál. Lukaku nevyhráva súboje s obráncami. Ty vole, však on Lukaku nikdy nevyhráva tie súboje s tými obráncami. Akože ja si ho pamätám, v United, ty vole, on nevyhral jeden súboj a to bol v United asi v najväčšej objemovke. Tak tam bol proste jaký veľký, proste všetko tučný, alebo jak to povedať, a on nevyhral jeden súboj. Teraz čítaš komentáre fanúšku Chelsea, on nevyhral jeden súboj. To sme presne vraveli, že on nevie spracovať loptu. To sme vraveli. A to je presne, kámo, to je presne to, že sa řešilo, že Lukaku sa zlepšil technicky v Interu. Nezlepšil. Mám prostě ty standardy série a mu viacej seděli. No, to je jedna věc. A druhá věc je taková, že on, když v Interu nedával góly, tak co dělali? Kritizovali ho za mezihru. My jsme ho presně viděli v zápase proti Juventusu. A nevím už, jak to dopadlo. Vyhrál Inter? Ale já si to nepamatuju. Ale už ani nevím, jaký výsledek skončil. Ale v tom zápase Lukaku ztratil extrémně velké množstvo lopt. Fakt to bylo něco brutálně. A byl na tom míči úplně tragický, ale myslím, že snad dal gól nebo něco takového. Je to možné, ale zabrzil tam možno 5 protiútokov. V kombinácii fakt bol otrasný. Tí ľudia normálne
pískali, kričali, nadávali. To bolo úplne, keď Lukaku mal loptu už stratil, to si úplne videl, že tí ľudia okolo, ten celý štadión, proste bol úplne z toho proste vytočený. Yeah. Hej? A to boli povedzí fanúšikov Interu, čo sú na štadióne, že to sú nejakí srdciari alebo niečo, fandia, ale boli úplne z toho vytočení. Hej? A teraz Lukaku proste ani sa nezapája do hry. On, a kámo, keď máš 7 dotykov alebo 6 dotykov v hre, to ani nie si v hre. To proste, no, jasne. Čo tam odvádzaš? Akú prácu tam odvádzaš vlastne? Mm-hmm. To stojíš iba, lebo ja nechápem, že ako je to možné, že samozrejme ide to asi aj trošku kritika smerom na hráčov Chelsea, že svojho útočníka nevie dostať do hry. Hej? Mm-hmm. Určite áno. Je to vždycky chyba na obu stranách. Áno, ale na druhej strane je to aj a kámo o tom Lukakuovi. Tak videli sme, teraz nechcem chváliť zase Ronalda alebo niečo, ale videli sme to v zápase proti Atletiku. United sa nevedeli dostať cez druhú líniu Atletika. Hej, proste presovali, napádali, United si tam absolútne nevedeli poradiť, tam posúvali loptu medzi obrancami a my sme videli Ronalda, ktorý sa z útoku stiahol na úroveň Freda a pomáhal rozohrávke. Lebo mu bolo proste chujovo stáť na tej offside-ovej línii. Mm-hmm. Takže aj Lukaku mohol nejako sa snažiť aspoň zapojiť do tej hry. Určite. To je môj, akože môj názor. Samozrejme kritika je potom na hráčov Chelsea, hej, že majú tam takého útočníka a nevedia sa s tým nejako vysporiadať, nejakomu prihrať alebo niečo. A ešte mám jednu myšlienku, taký dlhší monolog. To je presne to, čo sme vravili. Povieš blbosť do médií, ospravedlní sa, hráš každý zápas, odtedy prešlo možno 8 zápasov, nedal ani jeden gól v lige, tam na klubový majstrovstvá sveta dal, myslím, jeden, wow. Yes. V lige, to je to dôležitý mistr sveta. To je to najdôležitejšie, mistr sveta z Chelsea. A nedal ešte ani jeden gól a máme tu kritiku, kámo. Ja neviem, že tá kritika by nebola, keby ten rozhovor nemal, ale už sa na toho hráča pozeraš proste inak. Mhm. Už je to ten hráč, ktorý no, tak do médií sa vyjadruje blbosti tára o Interi a tu nevie ani sa zapojiť do hry. A vidíme, vidíme to proste. Lukaku už je zrazu jeden z najviac hejtovaných hráčov v súčasnosti vlastnými fanúšikmi. Je to tak? Takže neviem, či ma ešte nejako chceš doplniť, ale asi ne, ja myslím, že si řekl úplne všechno. Ja som jako k tomu není ani moc co jako dodávať, ale není to, jak už si zmiňoval, není to proste žádná novinka. Lukaku prakticky všude, kde byl, tak dával góly. Teďka v Chelsea je teda nedává, ale tak nějak si myslím, že je prostě dávat začne. To je možné samozřejmě, hej, to zase nechcem povedat, že jich nedá, že žádný, alebo něčo. Já len vravím prostě fakty zatím. Jo, ale jenom chci říct, že ty góly podle mě nějakým způsobem dávat začne, ale Dokým ich dávať nebude, tak presne bude. No ale mne ide o to, že i když je začne dávať, jo, tak proste v tom Interu ta série A je i nieco inýho. Jo. To je jedna vec. A on, i když ty góly začne dávať, tak proste nikdy to nebude podľa mňa ten top class útočník. Tož zní blbě při jeho počtu gólu, který vstřelil za jeho kariéru. Mm-hmm. Ale za mě nikdy nebude s těma limitama, který má technicky. On dokáže totálně zabrzdit tým, protože lidi říkají, oh, Ronaldo není dobrý v mezihře, Ronaldo tohle. Lewandowski jenom stojí a doklepává míče. Ale to vůbec není pravda. Oba dva jsou výborní na míči. Jakoby, že dokážou zrychlit protiútok, dokážou si stáhnout třeba i do hloubky pole a pomoct s nějakou stavbou útoku. Ale útoku. Tak, no. Že nebojíš se jim prostě přihrát v momentě, kdy jdeš do protiútoku. Jo? On Ronaldo taky v tomhle není úplný král. Jo? On taky dokáže zazdít jako protiútok. Neříkám, že ne. Ale je v tom jako mnohonásobně lepší než Lukaku a Lukaku to často hrozně jako zazdí. Ono na začátku samozřejmě se na něj koukali jinak, jo? Protože na začátku to vrátil se ztracený syn. Dal hned góly, takže samozřejmě tam byl pomalu druhý Drogba. Ale ono prostě, tam jsou ty technické limity. Jsou. A já nerozumím tomu, jak hráč to nedokáže, jak profesionální fotbalista to nedokáže odbourat za celou kariéru. Já tomu prostě nerozumím. Nedává mi to smysl. Ale to jsme my řešili několikrát, jak prostě nějaký fotbalista může být jednonohej, že to není možný. Prostě tak kopeš, vole, vozeť takovou dobu, abys uměl i tou druhou nohou. A nebo jdeš na trénink a každý den po tréninku tam zůstaneš o hodinu díl a kopeš jenom slabší. A není šance, abys tu slabší měl špatnou. To prostě není možný. A tohle stejný je podle mě i s nějakým zpracováním technickýma věcma a tak, že jasně, je to nějakým způsobem o citu a tak dále,
ale zároveň je to i o tréninku. No jasné. A prostě v momentě, a nevěřím tomu, že by tam trenéři Chelsea s ním nechtěli zůstat. Že by mu nedali ty přihrávky, aby si zkoušel zpracování pod tlakem. Že tam nezůstanou s ním dva trenéři, jeden mu nebude přihrávat a druhý na něj nebude tlačit zezadu. Nevěřím tomu, že to jako prostě, tam si nikdo nezůstane. Naopak podle mě. A já jsem právě velmi zajímavý, že jako se vyvine ta situace s tím útočníkem v Chelsea. Lebo podle mě, jako Chelsea nemůže akceptovat, že keď teraz tak to bude hrát Lukaku do konce sezóny. Hmm. Že oni si povedia OK, tak skúsime to s ním ďalší rok. Ja tomu neverím. Fakt tomu neverím. A, no jasný. No to, ako stať sa to nemusí. Otázka, a co chceš udiať? Víš, že zase další vec, tak kúpiš tretí rok v řade útočníka a utratí sa ty útočníky kolik? 200 miliónov? No práve. No nechceš to. Ale iba čisto, akože vymyslený scenár. Lukaku bude takto nejako pokračovať. Dá do konca sezóny, neviem, 4-5 gólov iba, čo bude málo zrejme. Hej. To dá asi víc, no, ale akoby i tak. Ale proste no. Dajme tomu, že celkovo to účinkovanie povie si, že bolo zlé, alebo že proste jo. Bude hrať zlé. Proste povieme si, že je to, že nie. Hej, že proste nemá na to byť hlavným útočníkom v takom týme, ako je Chelsea. Nejako takto, že by sme to uzavrali v sezóne. Mm-hmm. Werner bude chcieť odísť. Havertz, dajme tomu, to tiež akože teraz dal gól ako útočník, ale tak tiež neočakáme, že Havertz dá 20 v Premier League, hej. Sorry, ja to nečakám po tých dvoch rokoch. A teraz si povieš, no tak teraz čo? Ideme do ďalšej sezóny s tým, že tu máme Lukaku, ktorému to zjavne nejde a budeme iba veriť, že mu to pôjde? Alebo že aký bude ten plán? Alebo kúpia nejakého béčkového mladého útočníka a povedia, tak keď nebude Lukaku, tak máme tu toho mladého, neviem, toho brochu, ktorý je v Southamptone a skúsime to potom s ním? No. Chápeš ma, že aký bude ten plán v prípade, že to fakt Lukakovi ďalej nepôjde? Pretože oni ho asi nepredajú po prvej sezóne. No, hlavne ho nikto nekoupí, že jo. Takže ja som akože veľmi zvedavý, že jak sa k tomu Chelsea postaví. Myslím za ty prachy, že ho nikto nekoupí. Samozrejme, že by ho niekto ako koupil za nejaký iný peníze, ale určite ho nikto nekoupí za 120 miliónov. No jasné. Takže ja som fakt zvedavý, jak to tam dopadne v tej Chelsea v tom útoku. Pretože podľa mňa si Chelsea nemôže dovoliť ísť do sezóny s, dajme tomu, predaným Wernerom. A Havertzom Lukakuom, iba napríklad, hej. A Lukakuom takým, aký je teraz. Tam pre mňa bude musieť byť nejaký plán B, neviem, možno ten brocha z toho Southamptonu alebo niekto, ale zase vždycky to bude. No tak je to brocha s jednou podarenou sezónou v Southamptone, chápeš? To nie je proste... No, ktorý ani není nejak produktívny. To nie je proste útočník, ktorý ti, povieme si, Chelsea vyhrá Ligu majstru, že ideme vyhrať Ligu majstru s týmto útočníkom. Presne, no. Vystreliť samozrejme vždycky môže, ale vravím. Určite. Inak tomu Lukakovi ja len dodám takú vetu, že pamätám si všetci Lukakovú prvú sezónu v United, bola to veľmi dobrá sezóna z jeho strany, čo týka aspoň produktivity, že fakt to bolo také, že wow, že celkom dobré. Vlastne po druhej odišiel a ja som v druhej tvrdil jednu vec. Nikdy som v United nezažil horšieho útočníka ako je Lukaku. To som tvrdil a za tým som si stál veľmi, veľmi, veľmi dlho. Samozrejme, možno boli nejaké horšie, nejaké mená, ale za tom na očakávania, cenu a teď proste mne, Lukaku v United, ak nedával góly v tej druhej sezóne, čo už nedával, tak pil krv, tak som ho preklínal, tak som ho nemal rád, že proste ja som to fakt nedával. Takže ale držím mu prsty, no snáď mu to pôjde lepšie v Chelsea, ale mne Lukaku proste ako hráč nikdy nepasoval proste. Jo, chápu. Poď toho nejakého Rangnicka. Nejaký Rangnick. Otec z nemeckého fotbalu. Rangnick po vyvitom zápase proti Atletiku Madrid. Po tragickom prvom polčase sme sa museli zlepšiť. Podarilo sa nám viac koncentrovať. Držali sme loptu vo výhodných pozíciách a pokúšali sme sa o rýchle nábehy. Skvelým príkladom bol gól Elangu, ktorý si výborne nabehol a dostal presnú nahrávku za obranu. Myslím, že keby sa hrá o 10 minút dlhšie, mali by sme veľkú šancu na výhru. Odvetný zápas bude úplne iný. Hráme na Old Trafford pred 75 000 fanúšikmi. Veľmi sa na to tešíme a určite ukážeme oveľa väčšie presvedčenie a nasadenie ako v dnešnom dueli, povedal Rangnick. Zápas proti Atletom sledovali sme spoločne. Atleti za mňa boli oveľa lepším týmom ako United. Jednoznačne. Čiak je úplne prejeli. Ako. Proste možno držanie lopty to bolo 40-60 pre United, možno v závere. Ale na veľké šance proste Atletiky dali dve konštrukcie brány, dali gól a jednoducho s výnimkou tej jednej šance, ktorú premenil Elanga,
Tam prakticky nebola jedna jediná šanca United, keď tak si tak spomeniem rýchlo v hlave. Ani náznak. Ani náznak asi. To nebolo vôbec nic, to bola úplná tragédia. A hlavne ten gól padl akože z protiútoku proste, že tam bola nejaká chyba uprostred zište. No protiútok, akože do rozhodenej obrany. No, aby jo, zabol, tak do rozhozený obrany a OK. Ale v momente, kdy Atletico bolo zatažený, tak sme nebyli schopní sa dostať vôbec nikam. To bolo totálne nekreatívny, nudný, no proste, jako, no úplne, jako tragický to bolo úplne. A to za mňa jako obrovský jako sklamání a... Prostě jako obrovský zklamání, no to je asi to správný slovo, jako styl, jakým se hrálo to, prostě v prvním poločase nás Atletico přehrávalo na míči. Jo. Ty vole, Atletico nepřehrává na míči ani Levante nebo Getafe. A to je jako, když tě, co to říkal Vilko tohle, že když tě přehrává na míči tým, který nechce míč, tak víš, že si fakt v prdeli. Tak. Na to je prostě jako Atletico nechtělo míč a měl ho víc jak my. A já říkám, no tak tohle už mluví, že jo. To už bylo jakože fakt úplně, ale úplně no. Jasné, lebo keď ťa prehráva Brighton, ktorý chce hrať futbal, tak si povieš, OK, sme v prdeli, ale prehráva nás Brighton, ktorý proste chce hrať futbal. Ale Atleti v živote nechceli hrať futbal a oni nás prehrávali, akože suverejne. A keď si povedali, že nechceme tú loptu a dali ju nám, samozrejme v uvozovkách ju nám dali, tak ten ich blok 5-3-2, ktorý hrali, bol tak nepriepustný, že by to nedokázali urobiť absolútne nič. Absolutne. Ale absolútne. My sme si proste, to boli prihrávky medzi maximálne krajným bekom a stredným záložníkom. To, proste viac nič. Žiadne zapojenie. Rashford úplne mimo v celom zápase. To je největší tragédka. On je fakt příšerný. To bolo fakt otrasný Rashford. To bolo niečo neuveriteľné zlé. Proste my sme nedokázali zapojiť našich ofenzívnych hráčov. Vravím, že už keď Ronaldo sa musí sťahovať k Fredovi, tak to už je v prdeli. Akože keď nedokážeš, samozrejme tým určite kritika ide aj na Bruna, aj na Pogbu, ktorý proste nedokázal urobiť rozdiel a to už keď Pogba ti nedokáže v strede urobiť rozdiel a nedokáže prejsť hráča alebo dať nejakú prihrávku, tak už si povieš tak ty vole, buď aj ten Pogba je proste, že nemá svoj deň, alebo si povieš, tí Atletici sú brutálne dobrí, ale ani Pogba, a viete, že ja Pogbu nemám rád, ale on je schopný prejsť aj dvoch protihráčov a je schopný proste dať tú prihrávku. Ani on to nedokázal. Bruno s výnimkou tej jeden na toho Elangu tiež to nedokázal. To bolo proste bez pohybu, slabé, úplne nás Atleti proste totálne prejeli United, či už po hernej stránke, ale aj po taktickej, pretože nevymyslieť za celý zápas jednu vec, ako prekabátiť tú obranu Atletika, tak sorry, ale to je prúser. Lebo my sme neprekabátili obranu Atletika. To bolo proste rýchly break, Elanga chytil, išiel sám. Ale aby sme si nič nevytvorili do uzavretej obrany, že by sme mali na hrote útoku najlepšieho útočníka histórie a za celý zápas mu neposlali jeden center nebezpečný na hlavičku. To je šílený. To je šialené. To je šialené. A to nie je, že mám v útoku nejakého hráča, že necentrujme na neho, ale proste Ronaldo výskok. Čak on proste preskočí tam toho Chimeneza kokos na dvakrát. Alebo Saviča, alebo kto tam hral. A my sme mu za jeden celý zápas neposlali jeden center proste, neviem, na jedenásku aspoň. Ale tak to už proste jenom ten point, že začít s Lindelofem na pravém beku a jako ofenzívnu změnu tam pošleš Van Bissaku, ktorý jako absolútne neví, co má dělat s míčem. To je proste jako Van Bissaka, ty vole... A jako jeho snaha hrát s míčem je někdy fakt komická. Ale chápeš, že ani Šol tam neposlal center. Jo, ale nerozumím tomu, proč nehrál Dalot. To byl přesně zápas jako pro něj, že jo. Protože Atletico to není tým, který ti bude hrozit a nebo není to tým, který ti tam bude jako bortit po křídlech a bude tam ničit tvoje krajní beky. Už to nehraješ proti City. Trippiera už nemají. No. Ale víš, že jako jaký smysl, jednak zase ten Cripple Maguire posral první gól, že jo, ale to je prostě klasika, jako. A zase bude hrát i další zápas, jen to je jasný, že Captain Leader Legend a Ragnik, vole, to prostě jsou kámoši. No, ale víš, že dobrý, už když tam musí mít toho Maguirea, tak
proč se hrál sakra pravý obeka Lindelof a nehrál ho Dalot, který tuhle sezónu jasný, má problémy dozadu, ale směrem dopředu je fakt dobrý. A to podle mě Ronaldo, když viděl, že nastupuje Fambisaka, tak se držel za hlavu, říkal si, no to ať už je konec toho zápasu. Protože mu bylo úplně jasný, že on ho nenajde žádným centrem. No jasné. To je jako... Dal to tam prostě to... aspoň práska. Víš, aspoň... Jo, on, jo. Už keď mu to nevždycky akože vidí, že dá dobrý trend center, ale mm-hmm. prostě aspoň ich tam dáva. Ale my sme fakt za celý zápas neposlali jeden center od krajného no. beka na Ronalda. Jeden center. Mm. A to je prostě průser, no. Takže za mě ten výkon byl ze strany United fakt špatný. Tak ja by som to zhodnotil asi tak, keď proti tebe vyzerá Kondogbia ako Prime Yaya Touré a Joao Felix vyzerá ako proste jeden z najlepších hráčov na svete práve teraz, tak asi to je bol výkon United. Hej? Keď proste Kondogbia je Prime Yaya Touré a Felix je proste najlepší hráč na svete, tak vieš, že si v prdeli, no. No jasně no, takže jako proti takhle tragickému Atletiku, jako hele, když to řekneš, tak remíza s Atletikem 1-1 venku, to není tak špatné. Není to špatné. Ale když si vemeš to, jaký je to Atletico, tak to je prostě, jako ty Atleti jsou tragické, jako já vím, že United letos taky, ale jako jakákoliv chvála po tomhle výkonu je úplně mimo. Já nechci, aby to, jakože jdem si nějakou vysloveně rýpat do fanoučku Barcelony, ale vieme, že ani Barca ešte pred 4 zápasmi nemala ideálnu formu, ale Barca dala tomu tú Atletiku 4. Getafe dalo 3 góly tomu tú Atletiku. To je najslabší Atletico za posledných x rokov, čo týka smerom do defenzívy. A proste Getafe dá 3 Atletom, Barca dá 4 a potom príde United a proste nie sú schopní ani druhú líniu prejsť. To je proste prúser. To je prúser. A ja sám som vedavý, ako bude ten zápas prebiehať akože na Old Trafford. Ale... Také no. nie som pozitívny, ale akože jedna beriem. Ja zase nie som taký, že jo, nejako namlsaný alebo niečo, že proste mali sme ich prejed proste 2-0 alebo niečo. Jedna, keby si mi povedal pred zápasom, beriem to. Ale skôr som sklamaný z toho priebehu akože hry, že proste Atleti mohli vyhrať v kľude 3-1. Úplne v klidu. Jakože, hele, výsledek je za mňa úplne v pohode. Kdyby si mi pred zápasom řekli 1-1, tak říkám super, beru. Jo. Ale fakt jako, aby tě přehrávalo herně Atletico Madrid, tak to je velký klobouček. Mm. To jako, to je německý otec fotbalu ukázal. Pojď Mourka. Jo. Mourinho po vyloučení nesmí ve dvou zápasech na lavičku AS Řím. Mourinho dostal červenou kartu v nastaveném čase duelu s Veronou, který skončil remízou 2-2. Trenér nejprve vrazil na hřiště, kde se dohodoval s rozhodčím Pajeretem a poté nakopl míč na tribunu. AS je po třetím nerozhodném výsledku za sebou na 8. místě v tabulce. Podle vyjádření svazu Mourinho adresoval rozhodčímu vážná obvinění, vstoupil na hřiště s výhružným stylem a zpochybňoval jeho rozhodnutí. Směrem k sudímu gestem naznačoval telefonování, což byla podle italských médií narážka na jeho otce, který byl v roce 2006 zapleten do skandálu s ovlivňováním zápasů v italské lize. Kam miluje, jak v Itálii jsou všichni podplacený, ty vole. A sice dohaduje, kdo je tam víc, ty vole, podplacený vždycky. Mourek zkušeně. Mourek skúšenie. Inak ja som čakal, že keď budeš rozprávať alebo čítať, že Mourinho dostal červenú kartu v nastavenom čase duelu s Veronou českého záložníka Tondu Baráka, ale nedal si to, no, tak som sklamaný. Jo, to zapomnel som, že tam hraje Toník. Antonín Barák. No nevadí. Yes. Mourek klasik proste, to je... Ešte potom, čo hodil na Instagram, tam dával nejaký príspevok, ja som sa z toho strašne rehotal. Co tam dával? Nejaké 4 fotky alebo niečo také tam hodil a tak vtipne to komentoval. Že, a ja sa najprv nechápal, že čo vlastne, a potom som sa vlastne dozvedel, že jeho tam zase vylúčili, tak už mi bolo jasné, že to je reakcia na to. Jo. Jo, už to vidím. No. Picture one, ball possession. Picture 2, direct football. Jak tam kope do tej lopty, kámo, direct football. Picture 3, I love these people and for them I fight. Picture 4, I don't know. Jo, on tú štvrtú fotku asi smazal. On tú štvrtú fotku, hej, zmazal, alebo ju tam ani nedal. Na schvál. Ale akože brutál. Ja, keď som to vykal, si vravím, no bože môj. Ach, ten Mourek.
A to je picture 2, direct football. Direct football, ja som dostal strašne rehotal, kámo, direct football. Hej, proste direct football, ak tam kope do tej lopty. Blázon. Ja, hrozný král, ty vole. Ty vole, Jose. A už ho neuvidíme v prime, no čo už. A asi ne, no. Ale je to král. Ako je, no. Ale... Sem rád, že už není v United, ale mám rád. Ja zase nie som. Ty bys chtěl, aby trénoval United? No, tak ja som vtedy chcel, aby ostal. Určite áno. Ty nie? Ne. Kámo, určite áno. Mali by som o 3 roky menej Martiala v United. To by som bol hrozne rád. Nemiel by som páju, ale... No však to by za tie 3 roky toho veľa aj tak neodohral. To je pravda, ale pája je král. A to natočil 15 TikTokov. Je to tak, marketingové nám pomoh. Allegri, veríš, že jeho hráči budú odvetejšie silnejší? Srbský útočník Vlahovica po prestupe z Fiorentiny uvidel gólom do siete Hellasu Verona, no v ďalších troch zápasoch Strelecký mlčal. Gól si šetril na dôležitý duel proti Villarealu. Odohral vynikajúci zápas, jeho gól nám veľmi pomohol. Počas celého zápasu ho strážil Albiol, takže to mal veľmi ťažké. Albiol to je ten hráč, ktorý má aktuálne myslím 37 rokov. No napriek tomu odvedol skvelú prácu. Chceli sme zvíťaziť, neboli sme od toho ďaleko, ale v druhom polčase sme upustili od aktívneho pressingu a Villarreal nás potrestal. Otázka postupujúceho je stále otvorená. Dúfam, že sa nám uzdravia niektorí dôležití hráči a budeme doma ešte silnejší, tvrdí kauč Juventusu Massimiliano Allegri. V druhom útorkovom zápase, druhom útorkovom 8 finále natiahla Chelsea víťaznú šnúru vo všetkých súťažiach až na 6 zápasov. O goly Chelsea sa postaral Havertz a po zmene strán Pulisic. Je vždy pekné zapísať sa do streleckej listiny. Sme v dobrej pozícii, ale vieme, že vo Francúzsku to nebude ľahké. Musíme ešte zapracovať na držaní lopty, aby sme supera viac unavili a otupili jeho hrozby, povedal americký LeBron James. Pičus. Je to LeBron James of soccer. Tak. Každopádne éra Ronalda, Messiho a Havertze stále pokračuje. Ale nebude nikdy lepšia ako éra. Nie, to si zle povedal. A jo, sorry. Éra Mbappého, Haalanda a Havertze pokračuje. Ale žiaľ, nebude nikdy lepšia ako éra Ronalda, Messiho a Podolského. Je to tak. Je to smutné. Bohužiaľ, spomíname na tú éru. Se slzama v očích. Neviem, či nejaká éra už prekoná tú éru proste toho... Písínartu. Messiho, Ronalda a Podolského. Myslíš, že tam je tam nejaký priestor ešte? Kokos, neviem, no. No, ale neviem. Tak kámo, proste víš co, vole, akože... Roncek drtil víš co v rôznych ligách. Messi si ochočil Barcelonu. A Podolský to taky drtil všude, kde byl, že jo. Proste Nemecko, Turecko. Arsenal. Arsenal, mistr světa, to je prostě jako Lukáš byl taky velký přínos pro fotbal. No právě. Takže nevím, to asi éru Ronaldo Messi Podolsky to jako nepřekoná, ale Havertz má slušně našlápnuto a jestli se k němu připojí i Haaland s Mbappem, tak by to mohlo být zajímavý. Hodně zajímavý, no jakože... Určite táto nová generácia fanúšikov, ktorá vzniká, tak bude vyrástať práve na tejto ére asi, no. Je tak. A sám som vedavý, kto z tejto trojice bude najlepší. Havertz. Myslíš, že Havertz? No, tak vlastne aj boli v tých kľúčových. Tak tí Nemci, oni takí celkom šikovní, však vieme, že vlastne ten Podolský v tej ére Ronaldo Messi dominoval, takže... Je tak. Nemci tomu velí. Nemci tomu velí práve, no. Inak tomu Allegri... No? Jo, pak poď. Inak tomu Allegri mu, že jasne Juventus remizoval s Villarrealom 1-1. Že to je taký ten asi obraz, že boli sme trošku takí, že mysleli sme si, že ten Juventus proste pôjde hneď nahor a proste vidíme, že nie je to iba otázka asi dvoch hráčov, že príde Zakaria a Vlahovič, že zrazu Juventus, bum, ideme šupy bomby a ideme vyhrať Ligu majstrov. To by som tak asi chcel povedať. Ten Villarreal ich reálne akože... aj v prvom bol lepší, ale minimálne v tom druhom počas Villarreal bol lepším tímom. Hej, a tu len tak opäť sa dostávame k tomu, že vážne bol problém Ronaldo, akože vážne, už vážne. No jasný, tak on im skazil to DNA a oni trpí až doteď, jo. Á, to tak je myslené. No jasné, to je ako, to není tak, akože tam už není Ronaldo, už to funguje, ale... To je jako, že oni prostě měli to týmový DNA, on jim ho celý zničil a oni teďka budou potřebovat jednu dekádu, aby zase
si ho vrátili. To není tak jednoduchý. Takže ešte celú dekádu budeme počúvať, že proste Ronaldo môže za problémy Juventusa. Je to tak. Hele, dokud tam bude poslední hráč, se ktorým byl v týmu. Takže to bude asi Chiellini najskôr. No, to jo, no. Tam bude ešte akých 7-8 let. No, tí ostatní sa spakujú skôr. Logicky. To je pravda. No a zápas Chelsea, s kým to hrali? Lille? To bola taká, bola jasná dominancia Chelsea. Lille tam mali nejaké pokusy, nejakých 9 striel či koľko, ale ani jedna proste nebola nejako nebezpečná. Fakt si nevypracovali prakticky ani jednu šancu to Lille, takže Chelsea tam v tomto zápase už proste Chelsea bola akože oveľa lepšia ako v tom zápase proti Crystal Palace. Aj to bolo fakt šialené v tom zápase, ale v tom Lille akože už to bolo také, či proti tomu Lille to už bolo také, že fakt, že to už za niečo stálo, no. Že Lukaku nebol na ihrisku, ale fakt tam nebol, hej, to nebolo akože klamstvo, že proste iba nie je v hre, ale on tam fakt nebol. A sa to trošku asi aj prejavilo, že nehrali desiatinu. Jo, ja ten zápas koukal jenom tak jako po očku, pretože sme si byli sednúť ve meste, ale samozrejme som našiel podnik, kde se hral fotbal, nebo dávali ho v televizi, takže tam všichni nadávali a ja som koukal. Ale jenom tak fakt jako po očku, no, že nemohl jsem se na to úplně soustředit, že na mě furt někdo mluvil. No jasné, tak bývá. Je to tak. Každopádně, kdo se soustředí, tak je Jack Wilshere. A ten se soustředí momentálně na dánskou ligu a zahraje si za Aarhus. 30-letý záložník podepsal v 7. týmu dánské ligy půlroční smlouvu s roční opcí. Odchovanec Arsenálu působil v mateřském klubu do roku 2018 a vyhrál s ním dvakrát anglický pohár a jednou super pohár. Naposledy nastupoval za druholigový Bournemouth a od léta byl bez angažmá. V posledních týdnech se ale připravoval s Arsenálem. Jakmile jsem začal trénovat s Arsenálem, tak jsem nějak neskrýval, že si chci od nového roku zase najít angažmá. Mám za sebou těžké období, ale tohle je vhodný klub pro nový začátek. Fyzicky se cítím dobře, takže teď je jenom na mě, abych se dostal do sestavy a pomohl týmu. Já když jsem tohle viděl, tak jsem si říkal, proč sakra nešel do České ligy? Že reálně šel do průměrného týmu, to je jak kdyby šel do Mladý Boleslavy prostě. Až tak? Tak je to průměrný tým dánské ligy, to není nějaký tým, který by vyhrával tituly v Dánsku. Aha. Že ale ja zase podľa mňa, akože to nie je nejaká kritika, ale ja som bol v Dánsku a život v Dánsku je taký, že veľmi pekný, by som povedal. A myslíš, že, no to je asi jo, to, nebo neviem, ja som v Dánsku teda nebyl, ale ako ja som bol v Kodani, čo je hlavné mesto, ale fakt to bolo také, že... A byl si v Praze? Jo, byl som v Prahe. A príde ti to, akože Kodani je lepšie ako Praha? Neviem, či mi to prišlo tak, ale proste ten život proste v Dánsku a severne Škandinávia sa považuje za taký, že sú tam najspokojnejší ľudia proste, chápeš ma? Ja nevrajím teraz akože výzorovo tým mestom, že proste Praha je krásne mesto, však o tom, ale vieš proste, že tým životným štýlom aj tým všetkým je proste podľa mňa tá Škandinávia oproti našej Európe strednej alebo východnej, pre toho, ak to berieme, je to fakt akože ďaleko iný level životného podľa mňa štýlu, no. Aha. Aspoň môj taký názor, keď som tam bol, ja som tam bol krátko v tej Kodani, nejaké 3 dní či koľko, ale proste ten životný štandard, tak všetko je tam proste také na vyššej úrovni podľa mňa, hej. Nemyslím tým mesto, že bolo brutálne pekné, ale ja by som asi tešil radšej žiť do Dánska ako do Česka, no. Je to možný, ja som tam nikdy nebol, takže ako neviem, ale když to beru čistě z fotbalového hlediska, tak fakt je to, jak kdyby šel tady do Mladý Boleslavy nebo do Jablonce, což je prdel, kdyby hrál Wilshere v Jablonce. Jako. Tak asi aj ty platové v tom Dánsku budou oveľa lepší. Jako by asi jo, ale jako určitě kámo. Jacka Wilshera v Jablonci, by tam vole, běhal pod Nisou, vole, v derby s Libercem. Jablonec má derby s Libercem? Jo, oni jsou hned vedle, Jablonec a Liberec. Aha, takže bychom viděli Jacka Wilshera jako s mikrofonem prostě po zápase kričí, že what do you think about Liberec? A všetci shit! Yes, what do you think about shit? Liberec! Liberec! Yes, kámo, ale já jsem miloval tohle video, já si to pamatuju. A já Wilshera miloval jako fotbalistu. Kámo, on byl úplný král.
A 100% kámo, já bych, hele, kdyby hrál tady v Praze, kdyby šel třeba do Bohemky, tak, kámo, já bych tam... ne, asi. No, ale reálně jako dobrý, tak když dáme pryč jako to, že by šel do stejného levelu jako v Dánsku, že teda ten druhý sled, což je třeba to Boleslav nebo Jablonec, tak on reálně Wilshere mohl jít právě třeba Sparta Slavie. To už si jako myslím, že to už jako je v porovnání s Dánskem. Jako... Finančně by se asi tomu vyrovnala už ta ponuka. To určitě, jako a fotbalově by byl mnohem dál, že? Slavia teďka zase postoupila v Evropské lize přes Turky. Mm-hmm. Nevím, jestli můžu pojít, jak to bylo úplně jako výsledkově 3-2 celkově to bylo. Ale v Evropské lize či v konferenční lize? V Evropské. V Evropské? A jo, v konferenční, sorry, a jo. WTF, aha. Ten Aarhus ale asi nikdy nebyl ani v té lize nějaké, či? Tak to jsem dojebal, oni hráli, vole, s Fenerbahče, ale tak, protože hráli s Fenerbahče, tak jsem to bral tak, že je to evropská, že jo? Nie, tak tým, jak keď sa Európska liga vlastne zúžila od tých 16 tímov, tak aj v tej konferenčí nájdeš taký tým, ktorý by si tam možno nečakal. Jo. No a každopádne hrajú Európu, kámo, to je akože pre český tým stále dobre proste, keď hráš Európu. Ako je to súťaž číslo 3, že u Slavie sme zvyknutí, že hrá minimálne tú Európsku ligu, ale aj tak je to proste stále sú v Európe proste, to je akože, to je super pre ten český futbal, nie? Jo, určite je to fajn, to ako... Takže my povieme, že Európska liga nikoho nezaujíma, akože nás teda akože nepustí si zápas Európskej ligy. Top kluby ne, no. No, top kluby určite nie, ale zase pre ten český futbal je to super, no. Slovenský futbal potrebuje aspoň 5 európskych súťaží a v tej 5. možno vypadne v skupine. Konferenčná liga, potom bude druhá konferenčná liga, tretia konferenčná liga a tam sa proste dostaneme do skupinovej fázy po dramatickom zápase proti víťazovi Velskej ligy tretej. Ty pičo. No poď, nejmiče. No, to mi nás chladávajú. Nej, no. Bože môj. Dám ti potom jednu otázku, som vedavý, jak na ňu zodpovieš. OK. Neymar v Major League Soccer. Pôsobenie v USA by uprednostil aj pred návratom do súťaže vo svojej vlasti, kde 4 sezóny obliekal dres Santosu. Neviem, či sa vrátim do Brazílie. Veľmi chcem ísť do USA aspoň na jednu sezónu. Zdôveril sa 30-ročný útočník v podcaste Fenomenos. To je nejaký karnevalový podcast asi. Následne s úsmevom vysvetlil motiváciu štartu v Major League Soccer. Sezóna je tam rýchla, majú 4-mesačné voľno. No o čo inému ide proste? Úplný kreten. Majú tam 4-mesačné voľno. To je úplný retard, kámo. Ja som sa tak smál, když som to četol. To je proste úplný kreten, kámo. Ako sorry, ale povedať, že chce ísť do Major League Soccer, pretože tam majú 4-mesačné voľno, tak to proste môže povedať iba Brazilčan po 30-tke. Preto tam môžete hrať veľmi dlho. Neymar... Píčovia, kámo, ja som nič horšie nepočul. Neymar iba nedávno predĺžil zmluvu s francúzskym PSG do roku 2025 a zatiaľ sa nechystá zavesiť kopačky na klinec. Budem hrať, kým vládzem. Moje telo ešte niekoľko rokov vydrží. V poriadku však musím byť aj psychicky. Nemám však stanovený presný vek, povedal Neymar. Ty vole, tak toto je hrozný střelec. Sezóna je tam rýchla, majú 4-mesačné voľno. Karnelový tanečník. Neymar vedel, tam bude tancovať s Messim, ho bude opieť a budú tancovať spolu. Kokos, ale to úplne vidíš, že ten hráč proste už teraz špekuluje, že no ty vole, dajú mi tam ešte v nejakom Los Angeles, akože dobrý plat, ale ty vole, 4 mesiace vlastne nebudem hrať, ale plat mi pôjde, vieš, to je super, vieš, proste. Kokos. Neymar je král, ty vole. Normálne, že keby som toto videl, tak mu poviem, že OK, ale keď 8 mesiacov, keď hráš, budeš mať plný plat, ale tie 4 mesiace, keď je voľno, tak bereš iba 50%. Neymar, tak serem na to proste. Ej, už si spadky do Santosu, rodina a tak. Rodina a tak, no. Chýbajú mi karnevaly, slnko, pláže, proste, hudba a všetko. Proste. Hele, ja som si to rozmyslel, ja chci proste navázať na odkaz Pelého. Santosu. Inak tá otázka o tom Neymarovi, že je podľa teba Neymar flop PSG? Ja som to dostal akože do Q&A na svoj kanál a je to akože sorry, ale
Je to podľa mňa dosť taká otázka, ktorá podľa mňa by sa mala riešiť, ale ona sa vôbec nerieši. Ale kľudne si otvor, kámo, aj Transfermarkt. Tak akože dosť jako, pomôže. Ja si myslím, že ja tak plus minus ako vím, ako jak hrál. Jako on je problém, že číselne nemôže bejt flop, jo. Když sa podíváš na jeho goly a asistence a celkový přínos pro hru, tak on nemôže bejt flop. Problém byl, nebo je, že on byl prostě půlku toho angažmá zraněnej. Odhadem. Doslova polovicu. No. To fakt, keby sme zrátali, koľko zápasov odohral a koľko nie, tak ja sa stavím, ja som to nerátal síce, ale bolo ja by to si myslím, že to bude 40%. Percento blízke 50%. Jo, ja si myslím, že to bude, že 40 bol zranený a 60 a nebol. Akože ešte by som tak dodal, že cenovka je 222 miliónov a je to no najdražší práve hráč v futbalovej histórie. Samozrejme, no, jedna vec je nejaký marketing aj niečo, ale sústredíme sa fakt na tie, na tú hernú stránku. Ty vole. 222 miliónov. To je služitý, no. Ale tak on ten marketing, prostě oni ho kupovali celý package, nekupovali ho jenom no, jako futbalista. No jasné, jasné, ale akože bavíme sa akože o futbale, že kúpiš hráča, sa, akože, že nie si úplný United, že nepozeráš iba na TikTok, ale pozeráš aj na to, čo kýdá na ihrisku. A jednoducho, za mňa, keď sa bavíme o Neymarovi ako o futbalistovi, ktorý by mal v prvom rade hrať futbal, tak akože to nemôžeš brať akože ultra nejako pozitívne. Ja viem, že zase teraz tam budú všetci hejtovať, čo ťa budú nedá vidieť, ale proste, keď ti hráč odohrá za 220 miliónov za 4 roky 50%, má už 30 rokov a proste, ja si nemyslím, že Neymar s tým zdravím bude lepšie na tom. Ja mám problém, že on když nastoupí, tak je proste dobrý. No, ja sa s tým nevadím, akože čísla hovoria jasne v ten jeho prospech, ja nevravím, že nie. A není to jenom o číslech, že on proste fakt je dobrý, když nastoupí. No, ale on několikrát že proste byl jako brutální, jo, ale ja si ako ho pamatuju. Proste ja si ho pamatuju i v Lize mistrů ty zápasy, on tam byl totálne rozhodující hráč, totálne klíčový. Ja nevravím, že a je to proste, že čísla to len iba potvrdzujú, že proste, aj keby si povedal, že nie je to tak, tak sa pozrie na tie čísla a to sú brutálne, hej, tak to si nemôžeš povedať, že tak nie je. Ale dobre, 222 miliónov a hráč nie je schopný odohrať ani jednu sezónu, ani tri štvrtinu zápasov. To je vždycky polovica, to je 17 zápasov v lige. Ako ja viem, že to ako tomu PSG stačí, že by vyhrali tú League One, ale to si potom musím uvedomiť, že vlastne on chýba aj v niektorých zápasoch potom Ligy majstrov. Videli sme to teraz, išiel iba z lavičky, lebo sa vlastne vracal po zranení, myslím. Hej, proti tomu Realu Madrid a je dosť veľká šanca, že proste on sa zazraní a keď PSG postupí, tak on bude out na štvrťfinále. A to sú podľa mňa tie veci, ktoré tomu akože veľmi neprospievajú, no. Ty vole, to je hrozne složitá otázka, ja vlastne asi na to ani nedokážu odpovedať, no. Jestli byl flop nebo ne. Asi, ale spíš sa prikláním k tomu, že nebyl. Protože ale zase nepovieš, že je to top nákup. Ne, to určite ne, to určite ne, to v žiadnym prípade. Ale zase ani flop, lebo to by bolo akože dosť tvrdé voči jeho osobe. Práve, no, jako když si podíváš na ty očekávání, na tu přestupovou částku, tak se o tom jako dá uvažovat, ale vzhledem k těm výkonům na hřišti, kde on byl fakt brutální, tak to prostě zase flop to bejt nemůže, no, je to takový, že ten přestup se moc nepoved, ale není to úplně v píči. Ale zas další také dvě body, které mi tam, dva body, sorry, napadly. Prvá věc je, že o Neymarovi sa vždycky rozprávalo ako o víťazovi zlaté lopty. To proste nedokázal ani v tom Paríži. Už ani nedokáže. Zrejme. A určite. A ďalšia vec je tá, že o Neymarovi sa vždycky rozprávalo, že je v tieni Messiho, že proste príde mimo La Ligy a že proste bude ešte lepší. A opäť sa to nepotvrdilo. A dokonca. Ale ono to tak reálne bylo. On přišel, kámo, do Paříže a totálně se tam celý podmanil, on byl blázon, každý uměl podle mě jedna plus jedna na každý zápas. Ale kolko si to podmanil? No to právě bylo problém, jednu sezónu? Zranění, ne, jako podle mě první dvě sezóny byl totálně k neudržení, no ale je. Problém když byl, že Mbappé, tak už všetci se začali potom z toho reotať, že právě Mbappé je už lepším hráčem jako Neymar, alebo minimálně prospešnější. Já si myslím, kámo, že to na začátku tak fakt nebylo. Já si myslím, že to tak fakt nebylo. A já nepřicházel oni spolu náhodou. Tak je dosť možné, že Mbappé, on tam prvú sezónu iba hosťoval, vieme, že by vlastne oddelili tú splátku, tak je to možné, jo, že pošli ale tak naraz. To bylo proste, ako on tam hostoval, ale bylo to takový, že proste to bolo fakt jenom čiste papírování. Schválne, máš nejaké dispozície, nejaké zariadenia? Či musím to pozrieť ja?
Tak pozri Neymara, ja pozriem Mbappého. OK. A môžeme potom si aj tie čísla porovnať tých hráčov, že ako na tom boli. OK. Hosťovačka bola 2017. Čiže od 2017 je Mbappé v PSG. Takže sezóna 17-18 bola prvá v PSG. No, a tak prišli spolu, no. Takže prišli spolu. Ty vole, to bol dobrý nákup, nie? Kúpiť Mbappého aj Neymara v jednom roku. Jo. Povedlo sa. 17-18 Mbappé má v Ligue 1. Ale dej tam jenom kluby, dej si tam jenom, že Paříž. Že filter by klub. OK, mám to už. To je na pravej strane. A skeď dolů. No, ja som na tom, ja neviem, kolik, má, kolik je tam asistencií. Keď si ja dáš stats a dáš all season. Mám, no. Tak zídeš trošku dole a na pravej strane máš stats by club a potom máš performance by competition. Keď ideš cez mobil, tak možno to budeš mať niekde dole. Že máš takú tú typickú tú, že Champions League, League One na tej ľavej strane. No, mám, no. A napravo máš, že na akých pozíciách hral a aké má čísla, v kluboch aké má čísla a potom máš aj v ligách aké má čísla. Není, no. Tak ja to môžem pozrieť na Neymara. A chceš čo porovnať, že by som sa vedel na čo sa zamerať? Tak ja vidím zápasy a góly, ja nevidím asistence, víš. Aha, tak ja to zistím, tak možno to je kvôli tomu, že to mobil je to nejaká zmenšená verzia. No, ono tam práve neukazuje asistence na tom mobilu, jedine takhle, že ich to nadetailit. Stejne ne, to už poukazuje ty sezóny konkrétní, no. No. Chceš porovnať asi iba čísla ne, za Paríž? Ne, už to mám, tak nepotřebuju. Koľko má Neymar? 91-56. Jo, Neymar 133 zápasů. Já mám dva iba. Jo, ok, tak 132, sorry. 132 zápasů, 91 gólů, 56 asistencí. A Mbappé? 204 zápasů, 154 gólů, 77 asistencí. Píče, tak to je úlet. Takže má o 60 gólů viacej a o nejakých 21 asistencií viacej. A s tým, že odohral o nejakých 80 zhruba zápasov viacej Mbappé. A prichádzali v jeden rok. 80 zápasov. 80 zápasov je hrozne moc. Tebo. To sú práve tie 4 sezóny, čo spomínam, že Neymar hrá 50% zápasov, tak keď si vezme, že Ligue 1 má 38, tak odohrá 4x19 alebo 4x20, keď si to vieme, to je 80 zápasov. Neviem, no. No ako v prvej úplne, sezóne, no. keď si pozriem čísla Neymara, tak má že 19 plus 13 za 20 zápasov. Mbappé má 13 plus 7 za 27 zápasov. Ale zase berieme do úvahy, že Mbappé tam tedy prichádzal, akože to vlastne bolo po jeho prvej dobrej sezóne. Hej? Jo. Že to je také, že povie si, Neymar už bol proste na vrchole svojom. Ale ďalší no, rok, proste Mbappé má 33 gólov, 9 asistencií za 29 zápasov. 33 plus 9. Neymar má 15 plus 8. No jasný, v té druhé sezóně už ho přejel, no, ale no, v té první jako byl Neymar úplně brutální, no. Ale je to masakr, no. Ale jako flop ho nemůžem hodnotit, to jako ne, no. No jasně, jako flop nie, je to také prestavené. Jak si na to odpověděl ty? Já si myslím právě povedal, že se čekalo, že prostě bude hrať viacej, ale že čísla má dobré. A všetko, že proste asi nepovieš flop, lebo my to berieme aj tak komplexne, proste značka PSG, že išla nahor, všetko šlo nahor, akože Neymar je proste brutálny v tomto smere, však to ako nikto nespochybňuje. Ale osobne si myslím, že keď kupuješ futbalistu, tak v prvom rade by mali rozhodovať tie futbalové výkony. No za mňa ne, za mňa proste by mělo rozhodovať, tak ako, hele, fotbal je furt firma a neříkám, že by nemělo být primární to fotbalový, to jednoznačně by mělo být, ale kupuješ tak, celý že ten package. Jasné, ale mal by si, keď máš dvoch futbalistov vedľa seba, tak asi, ja neviem, vždycky sa pre mňa pozeráš na tú futbalovú stránku by si mal. No určite, ale pokud máš, dejme tomu, dva futbalisty, ktorí sa ti hodí oba do stylu. A no jasné, tak to už sú faktory, ktoré rozhodujú, určite áno. Tak radši si potom vybereš toho s lepším marketingem, no. No, to je jasné, ale vravím, že stále Neymar sa očakávalo, že proste, neviem, ideme vyhrať Ligu majstrov, že proste vyhrá tú zlatú loptu, že proste bude aj najlepším hráčom na svete. Lebo keby bol, tak to by pridalo tomu PSG ešte viacej.
Lebo určite. Proste keby Neymar vyhral za tú loptu v PSG, tak opäť máš tých fanúšikov, ktorí ešte viacej majú radi Neymara, viac by ho obdivovali a išli by logicky k tomu klubu viacej. Hej? Jo, jo, ja 100%. Takže... Jako ja si myslím, že otázka, ktorá by to asi líp zhodnotila, je, jestli byl Neymarův, jestli Neymarův přestup naplnil očekávání. A tam je za mňa odpoveď jednoznačný ne. Alebo možno ešte iná, že keby si sa mohol vrátiť do toho roku a videl si tieto výkony, či by si zaplatil za neho 222 miliónov? No, tak to určite ne. No. Ja by som tiež povedal nie. A tam sa možno trošku tak akože bavíme o tom, že asi to je viacej ku flopu ako ku topu. Hmm. Jako když sa na to podíváš spätne, tak jako ne, nemůžeš jako říct, že jo, no. Že obrovský plat, problémy, obrovská cena. Jako reálně za tohle si mohl mít tři fakt top hráče, ale top class no, hráče. No, my jsme o platě ani rozprávali. To je 222 milionů plus 4 roky brutálného platu. No jasně, no. A další 4 má před sebou nebo 3. No vravím, to je dobré si to položit takto. Zaplatil bys za něho teraz 222, kdyby si vygal ty 4 roky, že tak to bude, no já by som nezaplatil. Já taky ne, no. To mi tak napadlo, no. Každopádne Neymarovi prajeme, aby mu vyšiel prestup do Major League Soccer a mohol mať svoj mestačné voľno. Ne, asi, ty vole. Ale ja třeba Neymara mám hrozne rád, akože... Ja nie, to je ja vím, že ty ho rád nemáš, ale ja ho mám rád. Ja mám rád takýhle ty typy, tak ty vole, ja mám rád i Pogbu, ty ho vyslovene ako nesnášíš, jo? Že ja mám rád takýhle ty vole karnevalový typy. Asi. Nebo nevím, jak takový, jako jak je extravagantně, baví mě prostě Neymar třeba, jako mě mega baví. To fakt? Tak ve mně Neymar vždycky bavil, já jsem se ho vždycky zastával. Mě jediné, co na něm vždycky vadilo, tak bylo to simulování, to mi fakt hrozně vadilo. Tak to vadilo fakt aj mě a to je asi ten největší důvod, proč mě to vadí. No jasný, no, ale jinak, tak on mě prostě jako baví, mě baví tím, jak je jako svůj a tak. Jediné, co tak, když se tam točí až moc na zemi, tak to mě samozřejmě sere, no. No mě to sere brutálně. Ale jinak tak mě Neymar jako baví, no. Tam jako problém je právě to simulování a teďka jak stlousnu, tak mě to prostě vadí. Prostě pro mě Neymar plačko prostě na ihrisku. Hrozný plačko, já těchto plačko jakože moc nemusím, no. A tak to je Roncek, že jo? Je, jako ale... Je, určitě je, ale prostě, kámo, viděl jsi Ronaldo, že by si takto vádal po zemi? Jako když byl mladý, jak jo. No, nevím, či to bylo až také, nevím, já tyto juhoamerické typy to pro mě úplně preháňají. No, jako jo, kámo, ale Roncek je taky blázen, když se tam furt ty vole s někým rozčiluje a hádá, že jo. Je to pravda, nevím, já, ale keď vidím prostě, jak vidím ten Neymarov prostě ksicht, jak to prostě, jak sa on hádá, tak prostě mě to brutálně vytáča. U Ronalda, hoci bol v Reále a v tej som Reál fakt nemal rád, neznášal som ho, tak mi to proste tak nevadilo. Alebo u nejakých iných futbalistov, tie sú proste futbalisti, ktorí tam vždycky vykecávajú, plačkovi a podobne, ale nevadí mi to, ale keď pozrieš ten Neymarov ksík, Herrera, to ti vole. Ale keď tam vidím fakt ten Neymarov ksík, jak sa tam rozčuluje a proste há, proste fakt akože, Neymar má štýl, má všetko, ja neviem, ale ja keď ho vidím sa tam rozčulovať a plakať, tak ja som z toho úplne hotový. Je to úplne zdvíha proste krv, tep alebo niečo. A vieš, potom vidíš nejakého Busquetsa, jak sa tam, mne Busquets nevadí, keď sa rozčuluje alebo niekto. Ale keď vidím Neymara sa rozčuľovať, úplne tlak. Vidím Suareza, jak tam niečo ukazuje. Tak Suarez je úplne težká mŕtka. Ako... Alebo proste, jak Suarez tam ukazuje, že to bola ruka a začne tam klepať si po tej ruke. Tak jo, akože, to kámo, tak tomu by som proste hneď tam trafil jeden lakeť. Tak kámo, ako Suarez by mal ísť do UFC s Khabibem, vole. Kokos, nech ho tam dá nejaký rivnejký čok, nech ho tam odklepe. Takže... To je tak, keby sme si mali vybrať, že najneobľúbenejší hráč, ako, sorry, za mňa jednoznačne Suárez. Suárez, all the way Suárez. Nikto, ja úplne... nenávidím Suárez. Nejvíc nesympatický fotbalista, co kdy hral fotbal. Je to tak. Ale je to proste veľký král, čo týka fotbalovej kvality. Jo, fotbalový je skvělej, lidský odpad. Šik bude mimo hru několik týdnů. Ve vážném ohrožení je start Patrika Šika proti Švédsku v baráži na o účast na mistrovství světa 2022, která se odehraje zhruba za měsíc 24. března. Bayer Leverkusen již potvrdil, že si český útočník v pátek natrhl lýtkový sval. Hoď k tomu něco, já to jenom zvednu. Jo.
tak vlastne všetky sa zranil v zápase, teraz neviem, či to bol asi Mohuč, Mainz, alebo niekto taký. Dosť veľká strata pre Šika, no vlastne pre Leverkusen, ktorý tam bojuje o Ligu majstrov, ešte možno bolo aj šanca, že vlastne porazia Dortmund v tom boji a nevyšlo to. Opäť máme tu takú, že ďalší otáznik pri tom Šikovi, ktorý keď prestupuje, vieme, že Šika dlhodobo akože trápia nejaké zranenia a možno sme už tak dane dúfali, že to tento rok bude bez zranenia a opäť tu máme mesiac out. Do toho možno nejaký nábeh na tú do tej stratenej formy, hej, nemusí to byť ideálne, samozrejme možno sa to stane, že to bude ideálne, že proste Šik hneď príde a hneď tam dá 3, ale môže to trvať zase nejaký zápas 1-2 a proste zrazu zistíme, že Šik bol v podstate mimo 6 zápasov, hej, Šik môže kľudne ten prvý zápas ísť iba z lavičky, hej. Takže opäť taký trošku otáznik na tou jeho kariérou, že či to zdravie vôbec niekedy bude úplne že ideálne. Akože ťažko povedať, akože lítkový sval si asi v nikdy kariére ešte nenatrhol, že môže to byť aj smola, ale je to proste zase nejaké zranenie, no, takže to je také trošku pre mňa demotivujúce pre Patrika, že zas ho tam niečo vyradilo, ale stále, aj keď bude mesiac a pol out alebo mesiac, tak stále má brutálnu sezónu a stále bude pre mňa jeden z takých tých najhorúcejších adeptov na prestup, čo sa týka útočníkov, hej. Ale pre mňa som zase také, že zase keď si pozrieš toho Šika, tak určite musí mať pri tom nejaký zoznam tých zranení a zase tam bude niečo naviac svietiť, no. Je to tak, souhlasím s tebou. Slyšel jsem teda závěr jenom, ale... Že prostě je to taky další by tom Šikový, že prostě... Jo, to souhlasím. Já jsem slyšel třeba poslední minutu a půl. Mm-hmm. Je to tak, no, to zranění je nepříjemný, určitě mu to nepomůže, protože má teďka životní sezónu. A je to nepříjemný, no. A ten otazník tam skrz ty zranění prostě bude, ať se nám to líbí nebo ne, tak je to věc, na kterou by se mělo koukat při přestupech a zrovna u Patrika to říkat nechcem, protože je to samozřejmě Čech a přejem si, aby ho vzal prostě nějaký jako velký klub. Ale realita je taková, že kdyby to byl, já nevím, Chorvat, tak bychom řekli, toho neber, ten je často zraněný. Mm-hmm. Schválně, či najdeme nějaké číselné vyjadrenia. Možná se mýlím, ale mně fakt přijde, že Šik je minimálně dvakrát za sezonu zraněný, nebo třikrát. Ale možno to je také, môj taký, že divný pohľad. Ale mal tam nejaké problémy s tými zraneniami? Jo, miel. V tom Římě byl hodne zranený. Musí to schválne, ty vole, 20 zápasov, 20 gólov v tejto sezóne Bundesligy, to je úplne šialené. To je úlet, to je nesmysl, to je fakt masakr, no. Hrozná škoda, že se zranil, no. Ako minulú sezónu má 29 zápasov v tej Bundeslige, takže vlastne 5 zápasov iba mimo, to zase nie je až taký prúser. Mm-hmm. Práve, nie, pardon, tak viac, 32, 4... Kamo, vem si, že on má v letošní sezóne víc gólu jak Haaland, o 4. Jo. A to Haaland kopal 5 penalt, takže Haaland by měl bez penalt 11 gólu v lize. V minulej sezóne vynechal kvôli zraneniu 2, 4, 6, 7... 9, 11, nejakých 12 zápasov vo všetkých súťažiach minulú sezónu. Ale mal tam iba jedno zranenie členku. Hmm. A v tom Lips... Nie, to bolo vlastne 19-20, sorry. To keď hral za Lipsko, vynechal toľko zápasov. A minulú sezónu tam mal iba jedno zranenie, nejaké také drobné štvorzápasové. Takže minulá sezóna bola celkom fajn, čo týka zranení. Možno jedno malé zranenie, takže to nie je až taký prúser, ale v tom AS Rím tam má 24-22 zápasov, tam asi buď nehral ani, ale nie, mal tu nejaké hamstringy. Ne, tam mal dosť tých zranení. Mal tu nejaké svalové asi 3, také jedno vážnejšie, jedno drobnejšie. A ešte tú poslednú sezónu, Šika si pozrieme. No ale zase nie je to také, že by to bol nejaký úplne že väčší marod, no. Ale, no to ne, no. Ale každú sezónu má proste niečo. Uh-huh. Také, že 4-5 zápasov, 5 zápasov to môže byť kľudne aj mesiac a pol, hej, pre to, aký je losno. No jasný, no, je to tak, no. A je to škoda, pretože letos ako jediný, kto má v Nemecku víc gólu, tak je Lewandowski. A Lewandowski je proste mašina, ale má reálne víc gólu, jak Haaland. A to je dosť dobrá, to je obrovské, no.
Se nebavíme o tom, že Haalandovi bylo 17 a začínal kariéru, že jo? Se bavíme o tom, že Haaland má... Ale Haalanda trapě zraněje tuto sezónu. A ještě více jako Patrika. Jo, vlastně jako jo. Stále mimo, no. Vlastně třetíkrát je Haaland mimo v této sezóně. Mhm. A dokonce už právě, že ty lidi začínají taky, že ty vole, že toho Haalanda to nebude nějak moc brzdit, víš? Lebo doteraz Haaland nebyl nikdy tak zraněný. A zrazu tam má dva alebo tři zranění po sebe. Aha, aha. No, podle mě to, že asi v Dortmundu uspěchali, že jo, tam prostě nenechali ho to pořádně doléčit možná, no. Usman Dembele je v Barceloně spokojný. A to je vlastně tvoje, sorry. Jo. V kabině je opravdu šťastný, protože ho spoluhráči uznávají a cení si jeho kvalit. Nadále říká, že chce zůstat v Barse, po příchodu jeho kamaráda Auby to platí dvojnásob. Klub další nabídku na prodloužení neučinil, pokud chce zůstat, jeho agent musí udělat první krok. Proč se směješ? Protože spoluhráči uznávají a cení si jeho kvalit. No tak keď jeho prezident povie, že je lepší jako Mbappé, tak určitě, že je tam spokojný. No. Tak nevím, jestli to myslí spoluhráči, že je lepší jak Mbappé. Možno ano, tak nikdy nevíš. Umtiti si to myslí. Myslíš, že právě Umtiti je ten, který si to myslí? Ne, Umtiti to je... Ten si to myslí. No, je to možné, jako neprekvapilo by ma to. No, nevím, co s ním jako no. Ostane, podle těba. Kámo, nevím. Jako pro Barcu by to asi bylo fajn, jako lepší, než aby odešel zadarmo, že jo. To je nějaká varianta, jedna z mnoha tam, je tam Adama Traoré, že jo. Je tam ten drtí, prostě, no. Ferran Torres, který dostává bídu, ale jako je to jedna z variant asi jako prostě, nevím, záleží za jakých podmínek, ale jako teoreticky asi by pro Barcu bylo lepší, kdyby zůstal. Nevím, upřímně jako no. Ty, jako on se brutálně, on se 40 milionů či kolko plat. Právě, ty vole, to je jako... Jako s tím platem, co chtěl, tak to by nedal ani polovinu. Tak ale zase Mbappé musí zaplatit, víš. To je pravda, jako to, jako Mbappé mu by to dali, že jo, tak proč by to nedojde Mbappému. A když říkají, že je lepší, tak... Ať to platí, ať ho platí, jako lepší Mbappého. Přesně, tak jakože to je logické, že prostě keď hráč prostě hrá tak, jako hrá, tak... Že keď to o něm pověš, tak logicky chce mať taký plat, však vidíme, čo chceme o Salah. On z té 400 tisíc, ktorý si jednoznačne zaslúži, pretože je najlepším hráčom na svete. Hej, ale tak chce byť tak dobre platený, ako sú platení najlepší hráči na svete. Hej, keď Dembele je tak dobrý ako Mbappé, ktorý tiež je jeden z najlepších hráčov na svete, tak aj Dembele má byť tak zaplatený. Čak to je logické tak? Proste, tak nechcel by si... A vem si vole takýho Komana, to je jeden z najlepších křídelníků na svete, takže chce byť zaplacený ako jeden z najlepších křídelníků na svete, že jo? Má 15 tak? miliónov. Se kokos. Co by ne za to, jak to drtí tam? Ty vole, tři góly letos. Tři góly letos, tak proste chce byť zaplatený. Pozdravujem fanúšikov Bayernu. Asi. Čakám, kedy Havertz dostane 18 miliónov, však dal gól vo finále majstrovstiev sveta klubov a aj vo finále Ligy majstrov, hej, tak to si chce i zaplatiť. No, to no, Drogba nedal, ten dal jenom ve finále majstrovství sveta, teda Champions League, ale nedal v majstrovství sveta. Ty vole, teraz rozmýšľam, že tá nemecká reprezentácia môže byť strašne rada, že nemusí platiť Getsemu, ktorý rozhodol majstrov sveta 2014. Ty vole, tak te by mali akože jaký plat. No to je ono. Tak to fakt môžu byť radi, že proste kluby, alebo že repre neplatí tých hráčov. Takže Nemecko by skrachovalo, ty vole. Kokos. Ty tam vybral GC půlku národního rozpočtu. No, no práve, vieš, ako není to prdel, no. Ty vole. No, hele, Klučíku. Co ten Brozovič, zůstane? No, zostane už. To už je potvrdené, Fabricio dá. No práve, to je další téma, tak to řekni. No ja viem, to som tak akože povzdychol. Aha. Brozovic zostane v Interu. A to je v Interu? V Interi. Ideme po slovensky. Už 16 sekúnd nejako tu podmaniť vy. Joky. Fabrizio Romano, Sky Sport. Marcelo Brozovic podpíše svoju novú zmluvu s Interom. Hráč zostáva v Miláne. Oficiálne vyhlásenie klubu príde budúci týždeň. Nová dohoda s Brozovicom bude uzavrená do júna 2026. My sme ho chceli preč. Jo, je to tak, jsme ho chtěli v United, ale pro Inter skvělý rozhodnutí, výborný fotbalista. Takže to znamená, že tam bude 4 roky ještě, takže do 33, ak se nemýlím. To prakticky skončí, že jo, kariéru asi, no, půjde pak do nějakého. Ale proč, tak 33, kámo, ještě v talianské lige dokážeš drtit. Jo, tak jo, půjde do Janova potom.
Oče do Janova. Neviem, tak tam šiel ten na Nigolan. Nešiel niekde inde? Neviem. Ale podľa mňa hrali v Janovie, mám taký pocit na hostování, možná jenom. Určite, v Cagliari bol, nie? Je to možný, ja neviem, teďka neviem, neviem. Tak bude do Cagliari. Ale akože 4 roky ešte proste bude Brozovic zrejme v tope, no. Je to tak, jako Brozo je dobrý prostě, no. Takže pro Inter skvělý rozhodnutí a je to už ofiko, takže končí všechny spekulace. Ale co není ofiko, tak je Alessandro Lacazette a jeho nová smlouva. Arteta, chová se jako někdo, kdo chce zůstat s námi. Nevíme, co se stane na konci sezóny. Hráči nepodepisují smlouvy na 20 let, to je naše práce. Mohu ho jen pochválit a pokusit se mu pomoci. Kontrakt mu končí na konci roku nebo na konci sezóny a spekuluje se, že se vrátí do Evertonu, kde kariéru vlastně i začal. No a uvidíme. Lacazette teďka dával vítězný gól, takže samozřejmě no, dával prostě vítězný gól, takže samozřejmě teďka bude tam jako nějaký hype. By the way, ta střela šla vedle, on si tam schodil golman. Mhm. A jestli to vůbec byla střela, jestli to nahoru nebyl center, že on tam center, na zadní tač. No právě, no. Na právě, no. Že na zadní ještě byl nějaký hráč, nevím teda za ke jméno, ale myslím, že to byl Saka, ale bol to Saka. Je to asi jedno, ale tiež mi tak připadalo, že to možno byla i prihrávka, asi to ten Sa sám jakože stečoval do brány. Jo. No, ale asi porazeno by to bylo jakože dobré, kdyby Lacazette ostal, ale zase nemohli by se uspokojit s tím, že prostě tak on je útočník číslo jedna. Ne, to ne, ale jako dvojka by byl Lacazette výborný, kdyby zůstal a dávalo by to smysl. Otázka je, jestli on chce dělat dvojku, když může v Lyonu dělat jedničku, že jo? A v Lyonu dost pravděpodobně bude hrát i Ligu mistrů. Takže chceš dělat dvojku. Lyon je tak vysoko? No tak jako nevím, jestli letos, ale jakoby... No nevím, hlediska... kámo, či je vysoko. Počkej, já se jdu podívat. Už. Vím, že Marseille je druhé. A jak oni jsou teďka až osmý, jo, oni jsou až osmý. No, tak to nie je kámo taky, no, to ještě možná ani Evropskou ligu nebudu hrát. No dobře, tak jako jednu sezónu třeba ne, ale jinak Lyon beru tak, že prostě budou hrát pravidelně Ligu mistrů. Nebo Evropský pohár. Za Zlaka teď nemá před sebou ještě 4 roky asi futbalu, no. Na tej top úrovni. Či? Lebo akože s Arsenalom Európu bude hrať ďalší rok, tam už nepochybujem, minimálne tú Európsku ligu zrejme ukopu, podľa mňa. Jo, ale tak bude tam náhradník, asi na ňom to stavať nebudou, že jo? To je pravda, no ale keby hrali zase Európsku ligu, ale zase pozor, hej, Lacazette vie hrať aj v tom systéme, ktorý preferuje Arteta, to je to 4-4-1-1 alebo 4-2-3-1, pro toho ako na to pozeráme, tak on vyhrá aj túto desiatku, no často to hral vlastne v tejto sezóne. Jo, kámo, takže, ale když tam máš Odegaarda... Aj teraz tam je Odegaarda, proste aj tak tam Lacazette niekedy nastúpil, pretože no. Odegaard hral slabšie alebo niečo, čiže zase je to nejaká varianta, že nemusí to byť vyslovene iba útočník, ale v jo. Prípade nejakej rotácie proste on tam vyhrá pre mňa až veľmi dobre na to, že je to útočník. Ne, to souhlasím, jako nějaká varianta je to určitě zajímavý a myslím si, že to úplně v klidu zahrát jako může. Ne, že nie je to prostě typický útočník, že musí být iba sa být s tým jedným hráčem, ale on vlastně klidně může hrať vedľa toho nového útočníka, alebo pod ním. Hej, že jo, to nemusí být výsledně tak dané, hej, že hráš iba tam a hráš iba tam. Takže pro pro Arsenal by to bylo i fajn, víš, že bylo by to fajn tam prostě mít... mít jednak někoho, koho budeš mít jako náhradníka do útoku a plus prostě variantu na tu desítku. No, právě, že bylo by to hodně top. Určitě lepší jako Enkitiach. Určitě a vlastně i možnost jako hrát na dva útočníky. A zároveň Lacazette je ten hráč, co nic nevypustí, žádný souboj, jako prostě není nějak extra produktivní, OK, ale nevypustí ti souboj, presuje, odmaká to. Což jako se vždycky počítá. Dokáže něco vytvořit. Takový fejkový no. Benzema možno trošku. To jo, i tím jak vypadá plešatý s vousama. Však Benzema není plešatý. Ne. Tak je plešatý Benzema? Tak ale má tam jako ty tři vlasy nahoře, no. Není podle mě plešatý. Ale byl, ne. Benzema plešatý? A tak má, nebo má těch vlasů, má to prostě brutálně krátký, což je skoro jak plešatý. Tak plešatý byl Zidane, kámo, ale ne Benzema. No dobře, ale tak jako tak Benzema má vždycky ten pásik ještě tu na těch vlasoch. No jo, a takový malej, no. Tak je nejí plešatý. No dobře, tak má krátký vlasy, ale Lacazette je úplně plešatý, no.
Ja pozerám, že odkedy je Benzema plešatý. No. Plešatý je Guardiola, kámo. Tak Guardiola, vole, to je úplný meloun. Ja už si dávam, že Benzema plešatý. Kámo, Benzema není vôbec plešatý, ti pereč, má dlhé vlasy. Tak mu narostli, no. Ty si kretén. No, kámo, však má úplne má dlhšie vlasy ako ja kedysi. Fakt? To si teďka na roh nechal nejaký ultra narúst vlasy, nebo co má tak co ne... pánek, vole? Tak kámo, daj si, že Benzema fotky. Kámo, však má normálne vlasy. Kaž. Keď prestupoval do Reálu, tak mal úplne, že krátka, ale však si pozri teraz, kámo, normálne má vlasy. No jo, oni mu začínajú v púlce hlavy, aké vždycky nevidím, vole. Však má fade neurobený. Ja už to vidím tady, no. Áno. Ako dobre, že na niektorých fotkách má bradu väčšiu, jak tie vlasy, to je zase fakt. Hej, akože bradu má dlhšiu, ale ty vole, není plešatý tady, Benzema. Tady, vole, je plešatý, vole. Není plešatý. OK, ja ťa pošlím. No, ja ešte napíšem po anglicky, jak je plešatý. Bald. Bald. A práve tak som to dal a našiel som to, že jo. Pojď se do Messengeru, tě úplně plešou. No, tu fotku jedinou, kámo. A to, koľko má tam roku, kámo? 21. No, je to a tak. A už bol plešatej, ne? Ne, asi. V repre. Se vždycky ostříhá jenom na repre. No, potom, preto asi tam 8 rokov nebol. No, lebo si povedal, že nechcem byť plešatý. Asi. Jo, že bol v repre, tak to... Tak sa musím ostrihať, ja sa fakt nechcem ostrihať, ja nechcem byť plešatý. Ne, asi. Prečo keď dám, že Benzema plešatý, tak mi vyhodí hneď o pár stránok nižšie Vladka Vajsa. Ale vážne, to je aj Vladimír Vajs fotka, kámo. A nie je slovenský plešatý. Benzema. A nie je plešatý na tej fotke práve. Není, jo? Není práve, no aj má vlasy. Ty, internet vole. Je divný místo. Je to tak. A je tam iba pravda. Je to tak. Máme tu poslednú tému. Sadio Mane a Real Madrid. Maneho odchod z Anfield Road sa skloňuje dlhodobo, pričom The Reds sa nebránia možnosti ho slušne speňažiť. Žiadna agresivita, proste slušne ho speňažíme. Zároveň by to Liverpoolu otvorilo možnosti posilnenia ofenzívnej formácie, kam už v zime prišiel nováčik z FC Porto Luis Diaz. Aha, takže ako tie peniaze by investovali do novej posily. Sadio Mane v Reale Madrid by sa mohol presadiť, typologicky by sa podľa všetkého v týme talianského trénera Ancelottiho presadil. Mane, Real ani Liverpool toto spojenie doposiaľ nekomentovali. Inak mám taký joke, len neviem ako ho ukážem, pretože nemám fotku Realu Madrid. No. Ale že vieš ako to vyzerá, keď povieš Ancelottimu, aby rotoval zostavu? Uh-huh. No, tak ak máš fotku, vieš pred tým zápasom, jak sa fotia? No. Tak dáš hore hlavou a prerotuješ. Čo? Nepochopil si? Ne. Tak predstav si, že máš fotku Realu Madrid, jak sa fotia pred zápasom. Hej, sú tam tí 11 hráči. Vidím, nebo hej. Chápu. No a máš ich na tej fotke. A ty povieš Ancelottimu, že prerotuj ich. A ty to otočíš o 180 stupňov a proste dáš ich hore hlavou. Tak si je to prerotoval. Aha, ja som si práve spíš říkal, že by proste jenom vymienili, víš, že by sa prohodili další zápas na... Se vyfotili znova, ale každý by stál inde. Aj to ako aj to je možnosť. Alebo že Modrič nebude hrať pravého záložníka, ale ľavého. Hm? Aj to je možnosť. Je to tak, univerzálni kľúci. Prerotovanie. Yes. Som čakal, že sa zasmeješ trošku aspoň. To nebolo moc vtipný. Podľa mňa to bolo dosť vtipné. Prečo to neprišlo vtipný. No bolo to vtipné. OK. Tak rozosmi ty mňa. Ty piču, ty. No tak rozosmi. To rozesmálo víc, vole, než ten tvůj vtip posranej, ty vole. No tak rozosmej ma. Nebudu tě rozesmívat, vole, nejsem žádný ten, vole, jukebox. Na vtipy. Aha, už jsem se zdákl, že nějaký jukebox, jak máš rozosmívat. A tak existuje jukebox na vtipy? No. To fakt? A co s ním? To existuje jukebox na vtipy. Tak neexistuje, že jo, ale tak máš jukebox na hudbu, že jo, ale tak jsem to jako použil prostě. Ty vole, to je dobré jakože. Jukebox na vtipy. No, můžeš začít podnikat. Můžem tam nahrávat vtipy. Jukebox na vtipy do všech hospod 2023. Slogan, vole.
Už sme zabudli povedať vtip s Donnym van de Beekom, ten bol podarený mimochodom. Ktorej? Ktorý sme si písali, že Ferdinand chválil Donnyho van de Beeka, že aký je profesionál. To je fakt dobrý, no, ale škoda, že ho nevytiahli. No. A tak prečo neřekneš, že to môžeš furt vytáhnuť? A tak ty začni ten úvod, no. Ja ale vieme to vlastne povedať? Hej, čo to vieme povedať? Ja si no to proste, hlavne vôbec nepamatujú, ja si pamatujem ten smysl toho. Že proste Rio, sa to povieme dobre, že nebude to trápas, no však keď takto vystrihneme. Takže najprv povedzme, že lúčime sa s vami, dovidenia. Jo, ahoj. Ahoj. A keď to nevíte, že to nebude vtipné, tak to vystrihneme. No, že Rio Ferdinand chválil vlastne, že sa rozprával v kabíne s nejakými hráčmi alebo ľuďmi, trénermi z Evertonu a všetci chválili, že ako dobre hrá Donny van de Beek, aký je veľký profesionál, že ako maká a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Čo vlastne nám dáva o tom, že vlastne ty vole, že akým veľkým tým profesionálom potom musí byť Fred v tom United. A ako musí on makať, keď proste Donny sa cez neho do zostavy ani nedostal, hej? No jasne. Takže vlastne keby z toho sme tak usúdili... Ono, ja to jenom trošku poupravím, ono to bolo tak nejak řečený, ale ja to prečtu, co říkal přímo Reo. Dobre, tak to bude lepšie, takže ahojte, opäť lúčime sa s vami. Ahoj. No a skús to. No počkej, ja to musím taky najít. Aha, ježimária. Aspoň natiahneme podcast ešte o 5 minút a hodím tam 4 reklamy. Ježi, kokot. To bol humor. Piče, ale kde to je? Bože, som niečo, že bych ti to posielal na Instagram. Nie, to boli, daj zobraziť médiá a súbory. Práve, že to tam nemôžu najít. Nie? Tak daj Ctrl F a daj Ferdinand. Teď si musíme tak veľa písať. To je hrozné. Skoro trávuje s niečím, ale... Skoro tady to není, tak... A to mňa objeví ve fotkách, tam to není, kámo. A to nebola fotka, kámo. To si mi poslal iba. Fakt? No určite áno. Piče, ja to skúsim najít na tom, vole, na Google. Ja to nájdem skôr. Čakaj. Kámo, kde mi to písal? Ale 100% to bol kámo na Messengeri. Ja si jaký myslím, že ja mám pocit, že si to na mňa posielal ve fotku, ale neviem, proč tam není teďka. Jo, už to mám, našel som to na mé na webu, som to našel. Můžu, jo? No a poď. Mám to teda ako anglicky, ale to přeložím nejak rovnou do češtiny. Ty vole, ty si no aj tento automatický prekladač, translator. Je to tak. No, prostě Ferdinand mluvil o Van de Beekovi a řešil tam to, že lidi v Evertonu si ho extrémně chválí a konkrétně, že o něm slyšel hodně dobrých věcí a že v Evertonu prostě si chválí jeho nasazení, to, jakým způsobem hraje, to, na jakém levelu prostě obecně je on jako fotbalista. A konkrétně ta citace. Wow. Jestli on je takhle dobrý, tak v United musí být naprosto úžasný, jestli se nedokázal dostat do sestavy. Mm. Což v nějakém překladu znamená, že prostě kdyby do Evertonu přišel Fred s McTominayem, tak jsou z nich úplně hotoví a s Matičem teda, protože když na ně dělá dojem Van de Beek, který se přesně vůbec neměl šanci dostat do sestavy a říkají si wow, nic takového jsme tady dlouho neviděli, tak to, co by tam s nima provedl Fred, to je velký otazník a myslím si, že z toho to by dlouho nechápali. By se možná i zachránili v této sezóně. To by možná se i zachránili, no. Kámo, ale víš, co byla prdel? Víš, co byla hrozná prdel? No ježiš, ty vole, to se nestane, ale to byla bomba. No pojď, kdyby kámo scénar přišel s tím Van de Beekem, nebo takhle, víš, že teď Van de Beek prostě tam přišel a úplně, že bordí, řádí, vole, ničí to tam, víš co a tak, nebo hraje prostě dobře, takhle. Okay. No. Everton se zachrání a bude příští rok hrát zase Premier League, no a v United se stane nějaký zázrak a přijde obměna středu ze hřiště, ne? Že prostě přijdou třeba, podepíše se Pája, vrátí se Van de Beek
a koupí si nějaký třeba Declan Rice, se koupí nějaký defenzivní záležník prostě, jo. Z toho West Hamu, kde hrá Souček, Král a Coufal. Yes, který okay. patří křetinskýmu. Jo. Tak od nich se koupí Declan Rice, no a to znamená, že Fred bude vlastně k dispozici, že jo. No a jelikož v Evertonu měli výborné zkušenosti s Van de Beekem a Fred je ten, přes který se Van de Beek nemohl dostat do sestavy, tak si říkají, ty vole, toho Freda musíme mít, tak půjdou po Fredovi a zjistí, že koupí úplnýho kripla. Kámo, úplně si představ, jak by se museli tvářit ty lidi, by viděli Van de Beek a říkali si, ty vole, tak ten nehrál v tom United, ale fakt brutální, a pak vemou hráče, který před ním dostával přednost a zjistí, že je úplně v píči. A oni jenom, kurva, jak se tohle vůbec mohlo stát? Jak je to možný? Jak jsme jako... mohli naletět? to je kámo. A teďka, počkej, závěr toho celého. Celý hostování Van de Beeka je jenom skrytá hra a je to cesta, jak prodat Freda za raketu. Prostě Vegeně United hra 3D šachy. Je to tak. Van de Beek se po sezóně vrátí, bude hrát v základu a Fred se prodá za 60 zpátky. Ještě na něm vyděláme 3 miliony. Prostě... Richard Arnold, nový šéf exekutívy, alebo ako to povedať, CEO. Šéf exekutoru. šéf exekutoru. V celom Manchester United. A v celom Manchesteri možno aj šéf exekutorov. Proste 3D šachy proste. 3D šachy. Je to tak. To je proste ceníme. Veľká taktická bitva. A neviem, či to bolo dosť vtipné, či to aj tak nevystrihneme. Ja bych to tam nechal. Hej. Jako, ale moc vtipný to nebylo, to bylo vtipný, to bylo vtipný pro nás, protože známe tu situaci, ale no, jestli nevím, to tam nechal. Se jakože dozrhotali, když jsme si to písali. Jako když jsem to viděl poprvé, jak jsem byl úplně v prdeli. Ale to nikdy, kámo, ten vtip, když se sněš poprvé, tak nikdy, když ho nikomu řekneš, tak znova, tak není nikdy tak dobrý, to nikdy není tak dobrý, protože to prostě není možný. Nemůžeme si vtipy, taky... kámo, písat normálně, musíme si jich iba tak, jakože, nechat v hlavě, víš, a potom nějakou se snažit tu situaci, jakože navodit v tom rozkecánu. Ale to je složitý, protože já, kdybych ti to neposlal, tak ty na to stejně narazíš, jo. Jako je to možné, ale chápeš, na tu, že ty by si mi poslal teda z toho Freda, že z toho Ferdinanda, alebo niečo, a ja by som sa k tomu nevyjadril. A teraz by si to vytiahol ty na mňa a ja by som to proste zabil tým Fredom, vieš. Tak to nejako to asi robí. Aha. Že no tak ti to příště nebudu posílat, tak si budu ukládat veci do podcastu. Budu si je schovávat takzvaně držet v šuplíku. Držet v šuplíku, no. Takzvaně. Hmm. To nie je od veci. Uvidíme, jak to vyťahne na budúce lepší vtip. Dáme akože content a ja kľudne pôjdem do tejto, jak sa povie, do bodovej stávky, kámo. Já nejdu, kámo, ty jsi srdíčka. A ty jsi srdíčkář, kámo, ty vždycky vyhraješ ty sázky. Že ty pak, vole, lidem píšeš na Instagramu, aby pro tebe hlasovali. Ne, normálně. Si s nima píšeš osobní chaty vždycky. Kámo, hej, hej, jako jsem rád, že jsi odepsal, kámo, ale prostě víš co, musíš pro mě hlasovat. Ne, bože, tak není. Je, srdíčkář. Normálně, kámo, každý si připraví jeden joke. No. Budu lidi hlasovat, že který joke jich věci rozosměl. OK, ale dáme to, OK. Ale budeme hlasovat na Instagramu a neřekneme, který joke byl koho. A to jak urobíš, kámo? Dáš normálně hlasování textem na Instagram. A to textem, který... kámo, nie je také dobré. Tam jde o to, jak to pověš, ten vtip, nie? To nevím. No hele, klidně, do sásky klidně půjdu, ale nechci, aby byla bodová. No, už si posratý. No nejdu, protože já vím, že opravdu ty vyhráváš všechny ty sázky, vole. Jsi posratý, nemáme, Conte. Kluku, ty jsi vyhrál sázku, vole, i s hlasováním, kdy jsi měl totálně horší tým, vole. Ale za stávku, kámo, kdy jsme robili tu nejlepší zostavu roka, kde jsi mal Neymara s Dembelem, si vyhrál, kámo. Asi akurát si nesl body. No, protože to nebylo v obory a ty si nepsal lidem tentokrát. Vůbec ne. Hele, takže... musím končit, mám za tři minuty mám stream, vole, na tom, na Instagramu, ale... Ideme do stávky, ale o body. Nejdu o body, nejdu, ty pojďme no. normálně prostě to tam dát. Nuda, dobré, dovidenia. No. Ahoj, ahoj. Majte se presně tak, jako chcete. No, už mi zvoní budík, ty vole, čus.